Ardom atumi he BJP atum Mohila Morcha annual conference along arkom alangli CEM akehai kaning J re-election ke dotu thelo athema India Constitution Article 243K lapen ZA along tok dak duk K along ke Panchayat election alamsi kipu State Election Commission Panchayat election ke State Election Commission si conduct po alamsi ke tok lapen ZA along tapulo la municipality election lata State Election Commission si conduct po si kaninje ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ke Panchayat takali municipality takali jong si Panchayat posonte Karbi atum a Panchayat ke servan ke phelo ilitum CM ke servan ke ame phugali la lang liki intuituk lang CM ke lagi intuituk lang athema 6 schedule ke lagi constitution polo mini constitution mini state mane mini country det su kasilam aron polo la det su kasilam aron pensi itung Karbi Anglong ke silam lo account sil dalasi assembly ba parliament penching lidun kay la po anla la si Panchayat pen municipality alam mangge atha asap ta che podun delang lage la si ilituma CM ki pu re-election ke doon eluk pu ki pu ke la ke rat atum phan kapilu pu si che plang thu det lo non nilitum kamatha bange cha semet ke ko matsi la CM phan la ke thanun taparet ma la tum phan rinangi bongo sena tuma RSS tuma mate thang bakbe la somonit phan papilu muchot la CM phan papilu muchot nang purat atumang no papiklang nang putong alang lipan ka chong thui dun ma la bang si ilitum ma thatu me melo nang ilitum ka do ita lang melo article 243M long tok that lo la part 9 part sirket India Constitution along lake 6 schedule area ar loke aja kong ave pu dak la part 9 ar lo si part 9 ar lo si hala part 9 ar lo si article 243K la pen article 243ZA ta ke dolo la pochi la ke lam jong lo la ke munit rumhan lage papilu le det nangi che thana ling seta ito APHLC le hai seta BJP le hai seta Karbi to mga lule det nang inglong so to mga lule det nang ito wa che perem seroi pomat rat atom han papilu thurong labang e chok che det ti la pen ili to ma CM ta ke thek the pa che peklang thurong labang ke lage chok che det ti alang li ta thek nangi tuliram rong hang ake hai ta thek nangi la posi la komat si alang lipan ka piludun ma la bang si iltum lang nangi la si re-election thuke la ka dovek po athema article 243M pulo la bang so part ke la bang so part pulo thehala state election commission hadak si dodun kok lo part 9 na long si la part 9 ke la ke 6 schedule ar lok aja kong ave putang lo seta chu bang ke election ta Panchayat alon pen si part K pen si selam thurong lo ZK article 243 K pen si selam thurong lo Panchayat ason si pinchong det lo ilitum autonomous council pan lage chok chi lo lage la sini litum case ki pitang do la so case thu ponon la pen nitum chini ja chatum justice tum ta jong hesita constitution a birudhi ke alang litum order piuni lage theglor lo alang litum constitution kopi ma po si alang litum punangji la si nitum chinilo nitum kroy lo alang litum man alang litum order pivek po re-election thuge lage dovek po athema chu ke to tang ari election bang ge lage asamis tungi pu oboidho nirbashon lo hala bangke অবৈধ নির্বাচন মানে আরন রিপেন কাসেলাম আই ইলেকশন বাংলা লাগে
Itum Karbiang Longasor, 6 Sidul aja kong do tan vita, aja kong si pavi muchot pen si election kape do tul labang terak me mi alam. Itum election ke do nangi ke part 2 ke koy article paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen 6 Sidul ateng pen si election do nangi. Lapen hala do detik ke 1951 aningkan ke silama rule. Part paragraph 2 sa paragraph 7B ateng pen si do nangi pada ketok do lagi. La si re-election ke dovek po.